Today I will walk with my hands in God. Today I will trust in Him and not be afraid, for He will be there, for He will be there every moment to share on this wonderful day. He has made. Hari bahagia dalam hidupku, berjalan bersamamu, Yesus Tuhanku. Marsinjou hita angka tulang, na manaon do angka hasiraman ni Huria. Jadi songon i do di ulaon on, molo tung pe annon gabe adong na parpudi ro, talanjuthon torus, molo tung pe songon na nidok ni hasuhuton i, tarlambat i tutu gabe. Molo na marsiraman pe, sititi ma sigompa, holong na isi ruma, molo songon i pe na tupa, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Molo tung adong angka na hurang, masiantusan ma hita angka raja nami. Nah. Marsiadopan ma hita angka raja nami di na mangan suhut. Asa pas parpudun ni annon di boru bere nami. Tarik hamu jolo piring kosong on. Alana molo sai sidok piring i do peak, tondongta manang na hurahura, bangkol hundul. Muna hamu angka suraja ni hulahula nami, saborngin ni ari nami sahat tu hulahula, naposo angka raja nami, molo tung songon i pe sipanganon na hupatupa hami. Las ma rohamu angka raja nami, las ma rohanta mamparsaulihon. Asa sititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe sipanganon na rade tu dongta angka raja nami dohot hita di angka na marhahamaranggi. Tuhanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Gabe ma jala horas taparsaulihon. Di boru nami, hamu jolo sada sipanganon ni Musa. Oi do, sijolo sipanganon ni Musa. Sijolo sipanganon ni Musa. sibolga Dairi on. Parjolo ma jolo roha ni na dapot hamu amang na laho mangido tangiang di dalan nami. Asa martangiang hamu laho paborhaton na tinuhus borngin on. Na naeng padokkon parmasaripeon i. Pangido hami ma tu hamu songon dia soara. Tulang raja i Situmorang, bona tulang raja i Lumban Laho. Bona ni ari Silalahi, hulahula naposo Saragi dohot Bontohi. Saluhutna ma amang raja nami na marhaha-maranggi, pangido hami ma pandapot. Diula ma uas ni rohanta di budaya satingki on. Dipasahat hamu partingkian tu hami hulahula. Jadi songon i ma nang di hita na marhaha-maranggi di paradaton i, hulahula ni amangborunta Ujung Siraja Oloan. Hombar tusi hita saluhutna hulahula, asa sisada pangalusion hita, boha hita na marhaha-maranggi, hulahula, hulahula, pasahat hami tu hamu. Di hamu si raja ni amangboru nami, di tingki on las rohamu, las roha nami, las rohanta. Di soaramuna nangkiningan, di na ro hamu mangido tangiang tu hami saluhutna si raja ni hulahulamuna, hami pe na sada roha nami, di na laho manamiangkon bere nami di bulan satingki on, manjalo pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Hombar tusi amangboru, rap rade hami. Mauliate ma di Tuhanta, partingkian on pasahat hami tu hamu. Jadi ma, songon i ma nang hita na marhaha-maranggi. Jojor ma ito, baen hamu. Asa marhatipa. Godang-godang kalea. Tudos ma i songon bintang. Pinompar ni Daompung i. Torop mariburanak dohot boru, Daompung na sangap i. Sude angka na tulang i sisada roha, rap dohot paniaran i. Tung burju sude, burju do i marbere, songon i dohot na tulang i. Tung na tabo ma tutu jala martua. Molo marsianjuanjuan, ai lobi songon damang parsinuan hamu angka na tulang i. Marsomba hami on sampulu jarijari, ujung nang simanjujung on. Hundul ma. Mauliate ma di hita saluhutna. Hundul ma, hundul. Hundul. Di hita saluhutna pinompar ni ompunta Pujung Naibaho, pinompar ni si Raja Roa boru dohot bere. Ale-ale pariban raja ni huta Dongan Sahuta, lumobi ma di hamu sangap ni saluhut si raja ni hula-hula nami, mulai sian bona ni ari nami sahat tu hula-hula naposo. Angka amang raja inang soripada, mauliate parjolo dipasahat hami marhite paidua ni hasuhuton di naung tangkas hujalo hami pangurupion marhite dohot sian hula-hula i marhite tangiangmuna, singkat ni parbue dipasahat hamu. Ia na tapapungu di bagasan tingki on. Parjolo sahali na bodari dipapungu hasuhuton do. I ma sian bona hasuhuton godangna 22.300.000 rupiah. Singkat ni parbue pir marhite tangiang ni hula-hula i, 4.290.000 rupiah. Pungu ma muse sian buku opat, sian buku dua dohot buku sada, 3.500.000, sian buku dua, 1.750.000. Jala pungu ma sude na papungu di bagasan tingki on tumpak di hamauliatehon nami godangna 31.840.000 rupiah. Huulaki hami di saulak nai, godang ni tumpak na tapapungu di bagasan tingki on dohot sian na bodari, 31.840.000 rupiah. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma sian hami paidua ni suhuton, Tuhanta ma mamasumasu hita. Molo tung pe ndang simpul hita di angka na marsipanganon, asa ra udur ma hita tu bagas joro i, laho mangudurhon pamasumasuon ni anak dohot parumaen nami. Simpul sian i di angka paradaton i, udur ma hita i manang sian tuson pasahathon adat huhut manjalo tu hula-hula i Silalahi Sabungan. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma nang di Tuhanta. Mangadopi hami anakkonmuna. Ndang manang na gabe martondong nuaeng pe hami tu hamu. Gabe. Ai anakkonmu hian hami. Termasuk ma di hasuhuton nami bona ni ari ma Silalahi Sabungan. Gabe. Alani i tulang, di lambok pusukmuna i tu hami anakkonmuna. Di na hurang hami marpabuati do rohamuna di bagasan tingki on. Gabe. Tulang raja nami, dipatupa ianakhon nami do ampang na marisihon sitonggi-tonggi. Molo tung dison pe hupasahat hami, anggiat ma tung tonggina angka parniahapanta tu joloan ni ari on marisihon itang gurgur. Anggiat ma gurgur panggabean parhorasan, sitonggi-tonggi tonggi buat tahon nami tu angka nami. Pakaluar. Susun balik, susun balik. Susun balik. Udah. Pegang aja. Susun balik. Ambil malah pisang ini. Udah, udah, nggak usah. Mauliate ma. Lumobi ma di hamuna si raja ni boru nami, Raja i Pujung Sirajoloan. Di ari na denggan, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasiaon ni Tuhan. Nuaeng nunga padop-padop hita. Di na nangkok hami tu tonga ni bagasmu, bagas na marampang na marjual, sihukum na sipangisina. Jala di tingki na on ma di ari na tiniki, di ari na tinangga, i ma di na laho mamboan anak dohot boru ni hurianta tu bagas jolona di manjalo pasupasu saripeon. Laos dison dipasahat hami ampang tu hami hulahulamuna, i ma na marisihon sitonggitonggi. Asa martangiang ma hami tu Tuhanta na martua Debata, tu joloan ni ari on, laos tu tonggina paniapanmuna pamoruonnami Raja i Ujung Sirajoloan. Asa gurgur ma parsaulian, gurgur ma parlabakan di hita na marhulahula ianakhon tu joloan ni ari on. Nang songon i nang sipaihutihut. Asa lam dohot nama di hita na marhulahula. Lam tu genggenna lam tu turena dipasupasu Tuhan di angka hita di na martondong. I ma tutu, raja. Molo tung songon i pe di na panjaloannami di hata ni ampang na pinasahatmuna, anggiat ma martangiang hami tu Tuhanta na martua Debata di anak dohot boru ni huria i tu joloan ni ari on, ianakhon nasida dapotan pambahenan lomak, tuat nasida tu toruan, tohonan nasida ma mual na tio. Antong dohononnami ma, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo, marlipat ganda ma di hamu si raja ni borunami Ujung Sirajoloan na mangalean. sada hata, di sada ngolu. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Bagas joro ni Tuhan. Di hamu hulahula nami raja i, mulai sampulu ni ari satu, hulahula naposo, lumobi ma di raja i Situmorang. Ala borhat sian tonga ni jabu ni raja i ujung do. Hulahula nasida ma di na mambuat borhat di bagasan tamiang. Dos hita ate, tulang ate. Gabe, mauliate. Silahkan Sabungan. Alai borhat ma hita tutu bagas joro ni Tuhanta. Dos hita memang, ala sabagas nami ma raja nami. Pasahat ma tu hulahula nami raja i Pasaribu, na mangkatangiang ma borhat tu gareja. Mauliate, mauliate ma di Tuhan Debata, sitogu jala sihompa di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Di tingki on Tuhan marmula di bagasan roha mangudurhon. I ma bere nami si Ujung dohot keluarga Silahai Sabungan. Laho paborhathon nasida ale Tuhan tu bagas jorom, manjalo pasupasu pardongan saripeon marhitehite naposo. Di tingki on ale Tuhan, pasahat hami ma sude ulaon on, tahap demi tahap tu adopanMu. Tolong ma Tuhan keluarga na baru on. Jongjongi ma acara nami on ale Tuhan. Lumobi acara pamasumasuon di bagas joroMi ale Tuhan. Tondi Parbadia na sian surgo ma mambongoti acara nami on ale Tuhan, asa marujung di bagasan dame dohot las ni roha ulaon on. Jala tau sangap di goarMu. Sudena angka na marholong ni roha tu keluarga ni lae dohot iboto nami ale Tuhan, na ro maningkur ulaon on ale Tuhan, pasupasu ma nasida. Pargogoi jala patupa ma Tuhan tada halongangan di ulaon sadari on. Jala sude angka na ringkot i ale Tuhan, pasahatonMu ma i tu keluarga ni lae dohot iboto nami. Antong borhat ma ale Tuhan tu tongatonga ni huriaMi, laho manjalo pasupasu sian Ho. Mauliate, marsangap ma Tuhan pujion nami Tuhan. Di tingki on ma ro di saleleng ni lelengna. Amin. Tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki sarimatua. Horas ma dainang, di tonga ho inang tubu singkoru. Borhat ma da inang, tubuan anak ho inang tubuan boru. Horas ma da inang, rongkapmu gabe helangki sarimatua. Horas ma da inang, di tonga dalan nang dung sahat ro di huta. Unang pola marsak ho, ai tibu do au ro. Sirang pe au sian ho, tondingki humongkop ho. Mengkel ma da inang, sai unang tung tangis ho martuktuk hian. Ingot martangiang, asa horas hamu na laho nang na tinggal. Ingot martangiang, asa horas hamu na laho nang na tinggal. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Husuhut hami paranak, adong dope na paima-ima, parboru, na boi singkop jala pamasu-masuon on. Alai andorang so tamulai, tapaunduk rohanta, martangiang hita di bagasan rohanta ganup. Tamulai ma. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana do sasudena i. Di Ibana sangap saleleng-lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, Debata na sai tongtong mangkaholongi hami, Ho do na mangaturhon baoa dohot boruboru i, parsidohot di bagasan panompaonmu, marhitehite parsaripeon i. Pasupasu ma nasida na ro tu jolom di tingki on, laho mangido pasupasum, asa margogo nasida mangulahon lomo ni roham di parsaripeon i, di tingki las ni roha nang arsak pe, di bagasan Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Sai jalo ma tangiangnami. Amen. Sian haposoon. Marsada ma. Marsangap. Sangap ma. Sai jangkon ma. Jangkon Tuhan Debata. Sajalo pasu-pasuna di ho. Masiak binabinamu songon tampak ni doli. Masitungkolan ma hamuna songon suhat na di robean. Oloi ma Tuhan Debatanta, gabe tahe ma hamu. Dame dohot sonang ni roha marharoban sian Ho Amang na basa Debata Jahowa. Alani padame dipasonang rohanami marhite Tondim Tondi Parbadia, asa boi mardalan di bagasan dame dohot sonang ni roha, pamasumasuon di tongatonga ni huriam di bagasan tingki on. Jongjong punguannami on Tuhan, asa tongtong ngolu na tarpasupasu hami, tarlumobi ma pangoli dohot oroan. Asi roham oloi tangiangnami marhite Kristus Jesus Tuhannami. Amin. Angka amang inang, jamita di pamasumasuon ni si Roy Adelfried Ujung dohot si Rosemary Cici Silalahi, huenet hami sian 2 Korintus bindu 13 ayat 11b. Di bahasa Indonesia didok songon on: Sehati sepikirlah kamu, dan hiduplah dalam damai sejahtera, maka Allah, sumber kasih dan damai sejahtera, akan menyertai kamu. Di bahasa daerah, di bahasa Batak, didok songon on: Sada ma pingkiranmuna, radoti hamu ma dame i, asa didongani Debata parholong roha jala pardame i hamu. Holan i do sahat. Sude halak Kristen do na mangkirim asa boi sonang, boi las rohana di pardalanan ni ngolu on. Ilala molo husungkun pe hita na pungu on, tontu satolop do hita bahwa setiap orang menginginkan hidupnya ada dalam damai sejahtera, bersyukur. Sonang. Boha do asa marlas ni roha di ngolu on? Boha do asa boi hita tetap bersyukur di saluhut angka na ringkot sidalanan, sihobasan dohot angka na tajalo? Intina angka amang inang bahwa sukacita, damai sejahtera itu ada di dalam Tuhan. Debata do na manumpakhon i, jala na ro do Ibana mangingani pribadi songon i nang di rumah tangga. Na paduahon do songon on. Di tingki pamasumasuon sisongon on, tontu paranak dohot parboru mangkalomohon jala mangidohon tu Tuhan paboa asa anak dohot na naeng parumaen, boru do dohot na naeng hela, di pardalanan ni rumah tangga i boi tongtong dame jala sonang. Asa tongtong ngolunta on di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Molo nangkaning di ganup partingkian dohot situasi kondisi, adong Jesus di ngolunta on. Na i ma na nidok ni apostel Paulus dison angka amang inang. Di bahasa daerah, sada ma pingkiranmuna. Angka amang inang, molo angka parjamita pe di tingki pamasumasuon sisongon on, sai disungkun do tu angka pangoli dohot oroan, denggan hamu da amang, denggan hamu da inang di parrumatanggaon i. Dame hamu, sonang hamu, dohot angka na asing do be. Alai realita memang, kita harus berbicara dengan realita, Bapak Ibu, bahwa dewasa ini, zaman ninna halak an. Godang rumah tangga las rohana satongkin, gandengan satongkin. I do kan? Mardalan tu san satongkin ra. Alai 3 bulan, 4 bulan, adong sataon muse. Bah, ula ra, ndang holan ahu mangida i, godang nuaeng sada di jolo, sada di pudi. Alani aha do ndang jumpang hadameon hasonangan on? Alani aha do? Aha do kuncina na ringkot di ngolunta on? Didok sada ma pingkiranmuna, ndang na marlapatan rupani pingkiran ni pangoli. Adong komunikasi. Nantoari hupasahat do tu pangoli dohot oroan bahwa kunci las ni roha ni keluarga sasintongna adalah komunikasi yang terbuka antara suami dan istri. Jala laos i do pangidoan ni si Roy nantoari ate dohot si Rosemary. Marpangidoan nasida na dua sesama nasida, anggiat nian si Roy cepat-cepat manjalo. Cetak mulai na musim lagi. Tidak tahu. Sigap di angka informasi. Ro si Roy mandokkon, mantu ahu, hinan cici na cantik na muse. Pos rohangku, ba, boi hita denggan tu joloan on, ba ingkon terbuka do hita, terbuka dalam segala persoalan, masalah, dohot sepemikiran. Ala selaku bapa di hita, Tuhan. Alana kuncina di tonga-tonga ni rumah tangga i do, Tuhan. Boasa tubu pargadaan, godang on alana adong rahasia ni ama. Na jongjong do hamu di adopan ni Debata, mual ni asi ni roha, laho mangido pasupasuna, dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Nunga masitandaan roha hamu jala masihaholongan, hombar tusi nunga diparade hamu dirimuna, laho marsaulihon asi ni roha ni Debata, marhite pamasumasuon on. Asa tongtong hamu di bagasan asi dohot holong ni rohana di parsaripeonmuna, antong jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami. Anggiat ma pasupasu ni Debata dipasahat tu hamu, songon pasupasuna tu si Abraham dohot si Sara. Ai dipasupasu Debata do bortian ni si Sara, gabe ama ni saluhut bangso si Abraham. Jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan i. Ale Tuhan, asi ma roham, tondihon ma hami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu, songon pasupasu na nilehonna tu si Ribka dohot si Isak. Dipasupasu Debata marpinompar nasida. Jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan i. Ale Tuhan, asi ma roham, pathon ma pasupasum di ngolunami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu, songon pasupasuna tu si Maria, ai marhite ibana Debata gabe jolma laho paluahon hita. Alani i, jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan i. Ale Tuhan, asi ma roham, pasupasu ma hami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu, songon Jesus na ro tu pesta na di Kana, dipasupasu Jesus ulaon i di bagasan holong dohot denggan basana. Antong jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan i. Ale Tuhan, asi ma roham di hami, jala gohi ma ngolunami dohot pasupasum. Debata pargogo na so hatudosan do Debatanta i, na manompa langit dohot tano ro di nasa isina. Ibana do na manompa baoa dohot boruboru i. Didok Debata, ndang denggan sasada baoa i punjung, hubaen ma sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. On pe, naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Tangihon hamu ma na nidok ni hata ni Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa, asa diparbadiai. Dung i songon on hata ni Debata tu boruboru i, dioloi angka parompuan ma baoana be, songon pangoloina di Tuhan i. Baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Jala porman, marhabadiaon dohot marhasintongan, benget jala marhata na lambok, ai ingkon songon i do boruboru i maradophon baoana be. Pasiding ngolum sian na so ture, i ma ginjang ni roha, muruk, pargabuson, angka hata na koras, dohot nasa rumang ni hajahaton. Halaputi ma mangulahon holong ni roha, las ni roha, hadameon dohot roha na masipasangapan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Patubegehon hamu ma sangkap dohot padanmuna na dua, laho mardongan saripe di adopan ni Debata dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Ahu, Roy Adolfred Ujung, manjawabhon ho, Rosemary Cici boru Silalahi, na huholongi gabe pardihutanku. Marpadan ma ahu sadari on, na ingkon haholongonku do ho saleleng ahu mangolu. Di tingki las ni roha nang arsak ni roha pe, di tingki hipas nang uju ro parsahiton, tingki sangkap nang di hahurangan pe. Songon na tama na dibahen ni na porsea di Tuhan Jesus. Ahu, Rosemary Cici Silalahi, manjangkon ho Roy Adolfred Ujung, na huholongi gabe sitorbukku. Marpadan ma ahu sadari on, na ingkon haholongonku ho saleleng ahu mangolu, di tingki las ni roha nang arsak ni roha pe. Tingki hipas nang uju ro parsahiton, tingki singkop nang di na hurangan pe. Songon na tama binahen ni na porsea di Tuhan Jesus. Angka amang, angka inang, songon pangidoan ni oroan, pangoli dohot oroan. Di bagasan tingki on sebelum manjalo pasupasu parbagason nasida, jumolo nasida mangido tangiang tu jolo ni natoras nasida. Nuaeng hulehon ma tingki tu hamu na dua, laho mandapothon natorasmuna. Dipangidohon nasida, pangoli dohot oroan, laho tukar cincin, dohot ni padan parsaripeon nasida, na naeng pinajongjong nasida mulai sadari on. Angka amang, angka inang, di jolo on adong dua cincin. Pinasahat ni pangoli dohot oroan, tanda ni holong nasida. Jolma do na patupahon on, alai sian Debata do haroroanna. Makna ni cincin on, ndada sian argana, alai sian ulina. Dohot na paduahon, ndang adong mulana dohot ujungna. Naeng songon i ma nian pangidoanta dohot laos pangidoan nasida, uli tongtong mardalan rumah tangga nasida tu joloan ni ari on, jala songon cincin on, ndang marmula, ndang marujung. Songon i ma nang pardalanan ni rumah tangga nasida, na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Nuaeng talehon ma tingki tu nasida laho tukar cincin. Cincin ini kusematkan di jarimu sebagai lambang cinta, kasih, dan kesetiaanku padamu. Kusematkan di jarimu sebagai lambang cinta, kasih, dan kesetiaanku padamu. Taruhlah aku seperti meterai di hatimu, seperti meterai pada lenganmu. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana tu hamu. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondimu. Amin. Songon na somal di hurianta on, jolo hujahahon hami laos on ma na gabe tingting di hita saluhutna. Ia si Roy Adelbert Ujung dohot si Rosemary Cici Silalahi, nunga manjalo pasupasu parbagason di ari sadari on, di ari Sabtu tanggal 5 April 2025, pandita na melayani Pandita Agus M. Lumbantoruan, S.Th., dohot hata ni Tuhanta tarsurat di akte nasida, sehati sepikirlah kamu, dan hiduplah dalam damai sejahtera, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan menyertai kamu. Dienet sian 2 Korintus 13 ayat 11b. Di Gereja Kristen Protestan Indonesia, Jemaat Khusus Sibolga Kota, Pandita Resort, Pemimpin Jemaat Pandita Agus M. Lumbantoruan, S.Th., Sekretaris Jemaat Penatua Lampok S. Bintang, S.Pd., orang tua pengantin laki-laki Penatua Martin Ujung, orang tua pengantin perempuan Rasma Silalahi. Ala adong do sian huria songon gabe kenang-kenangan di hamuna na dua, di parbagason sadari on, dilehon ma tingki tu pangula ni huria. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di partingkian on. Ala boi do tongtong dijalo hita masuk di pamoruonta di tingki on. Dison ro do hami sian mewakili pengurus harian jemaat, majelis jemaat na sian huria GKPI Sibolga Kota. Songon pasahathon kenang-kenangan sian huria tu hamuna dua, di anak dohot boru ni huria, na manjalo pamasumasuon marhite naposo. On, hupasahat hami kenang-kenangan on, asa gabe sada pujaan di hamuna dua, na laho mangula siulaonmuna, tarlumobi di angka langkamuna dua. Manang na tu dia hamu maringanan, manang mangalangka, jumolo ma jaha hamu songon kenang-kenangan on, na gabe hata ni Debata, na hujaha di angka parngoluonmuna. Unang gabe dipabolon di jabu. Pesannami, marhite hata ni Tuhanta nangkaning na dijalo hamuna, sai anggiat ma gabe sada keluarga na boi situruon hamuna dua, jala selamat menempuh hidup baru ma di hamuna dua tu joloan on. Mauliate ma nang di Tuhan, mauliate ma nang di Tuhan. Sarsada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, guna so jadi.